Me llevaré estas 3 almas y seré el campeón del mundo. Hijo mío, sálvame. No quiero morir aquí. Perdón, papá. Elijo al perrito. ¡No! Hija, soy tu mamá. No me cambies por juguetes. No le obedezcas a papá. Elige el carrito. No lo hagas, capuchinita. Perdóname, mamita, pero el carro es mucho mejor. Ronaldito, por favor, sálvame. Que quiero salvar a Penaldo. Elige el iPhone 17. ¿Qué debo elegir? Desliza si quieres que elija el iPhone 17 o da like y suscríbete por Ronaldo.